Kardom, Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live studio along puthot nelitum kachepapon, nelitum akhei aphan nongme kevan abangpi lo, alangli sitame. Non het jong sitame MBBS penang an Karbi ariso ejang atum, so-arlo sopinso atum sitame MBBS Jorhat Medical College pen chenglok, Tezpur pen chenglok, Dibrugarh pen chenglok, penang an adim pen MBBS labangso degree ke-undun abangphu abangphi amen klanglo. Khei aphan isi nongme vanlo, pen chelang chelangdun mesenlo, arju ta arjudun long mesenlo. Lason thakthaksi alangli sitame Silchar. Silchar Medical College pensi alangli sitame non het jong alangli doctor nangman abangpi lo, Doctor Milmiri Teronpi. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live studio along kechopha alamthe abangke jasemet non ove kimi atum aphan professional course kosonsi kecharli nangji ma academic ahin ethetheni alamthe chingkiji aphansi alangliphan chohanglo, lasi alangliphan itum Karbi apoho pen ke-er binaklo ya. Si nangliphan sitame man pen nangchipipon itum. Chok ni lo, chok, kardom. Kardom. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, ilitum nangli ahin pen abang, jasemet nangli schooling, nangli childhood, nangli parents amen, sibling do-an, koson pensi nangli lo kecharli kecheng ma, pen nanglitum native village mate rong binong konat arong ma, chethan-ik tha. Chorolo, aphrangsi neli kardom pi kangtung Karbi Anglong arat lapen ke ladak Karbi Anglong Live News Channel kelang bom arat atum aphan neli ahin pen suri suri akardom pipajirlo, kardom. Lapen ke laso team atum aphan ta neli chorolo, neliphan laso studio along nangke-invite pon apot kardom pilo. Kardom. Tangte neli men sami Doctor Milmiri Teronpi, lapen ke neli po amen lake Hemchandra Teron, lapen ke neli pei amen Kadom Terangpi, neli bong abangke thom do, neli bong atum amen ke Sarkiri Teron, Sarlong Teron, lapen ke Sarnong Teron. Lapen ke nelitum non kedobom ahem lake Chephong Sajir, ladak Diphu amat. Lapen ke neli rong men ke, neli rong binong ke Volongkom Aji, Bokolia, lapu Phonglongpet nathu, nelitum real arong abangke. Bonsitame neli po abangke aso asa pusitame ladaksi sai nangchoklemdun, ladaksi job kedokok ajoine si nelitum dak Diphu na bihek penlo, neli po ladak nangke-shift Diphu, ladak amatsi non kedo-ik bom nelitum. Lapen ke neli schooling kecharli, labangke ladak from nursery to class 10 na labangke Don Bosco Higher Secondary School ladak Rongkhelan pen amatsi neli daksi neli kecharli pon, class 10 ta neli dak pensi chepa-undun. Ladak pen ke college kedun labangke class 11 pen class 12 abangke ladak Don Bosco Junior College, ladak 6 Mile, Lamanja Road hedi, ladak amatsi neli chepa-undun class 11 pen 12, 2018 aningkan si neli HS abangke kepass, lapen ke ladak penlo neli career professional abangke ke-start ponthu. Oh. Nanglitum sibling angbong, nangli anchot doctor ma halatum ta pini a-line? Kalang. Labangke nelitum hem pen abangke neli henlo klengsi ke, neli henlo klengsi, then neli bong atum ta non bihek hak lang, nonsi HS pass, lapen ke class 10 kepass atum ta pining si kepass dun lang. Lapen ke nelitum hem family pen pusitame laso medical line kelutdun pu abangke avepin lang, neli si kechengsi lang. Lahelo. Ante ilitum labangso career, labangso topic alam le chethan nang. Labangso medical along pulote kaprek kaprek department dopik, dentist pen chenglok, di, eyes doctor pen chenglok, ENT pen chenglok, specialist dopik, department dopik. Nangli a-career alam abang le itum Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini nang. Kalang. Chorolo lapen neli class 10 kepass lake 2016 aningkan mati di, neli ta so ke bihek hek lang, lapen ke neli long pusitame phone lahai ke ave, aphrang men ta nehan Android phone pusitame neliphan nangpiponpe. Laso laso ta abangke neli ta mane a-guidance longlepin lang. La professional kosonsi mane neli ning kehanglo doctor charli ingtung pu aphrang pen pusitame hedi, nurse si neli first kecharli kangtung he. Bonsitame neli pei pen neli ik abang nangpulo. doctor anatthu abang le focus dunnoi pu jalo he, dei, lason le chepaman dunnoi pu nelitum family pen ta avepin lang pu jalo he. Amatsi entrance pidunlo, amat science longponlo. 2016 aningkan ladak Don Bosco Junior College along longponlo, then science stream start dunlo, dak pen 11 pen 12 dak si kecharli, lapen ke neli ning kehangpik bonsitame neliphan nangke-guide dun abang avelangdet, nang doctor a-line charliji pulote laso entrance si pinangji, lason si pinangji pu neliphan nangke-guide dun abang avelang. Bonsitame neli pinpu damji, neliphan inut asar hedi, Sar Robel Rongphar pu, ladak Diphu matlo dei ahem hedi lapu Birla anatthu ahem ke. Labang hula ta netum science teacher, biology anatthu si nelitum aphan class nangke-en en. Then labang neliphan class 11 pen class 12 ahut hedi, a-class nangke-en tin ahut tame nehan ke arnivang ta class kedo tin ahut si, "Where is Mirmili? Where is Mirmili?" pu nangchiripik ajalo. La question nangkarjui aphan loklo nephan. Pini a-class nangthanpo, pini a-topics covered po, penaplo pulote charli ma charlile ma pu teacher atum ke lapu nanglanglang mati. A-questions nang-arjuji, previous class a-topic aphuthak he. Then laso ahut neliphan sar abang ke arnisi ta neliphan mane nang-arjujidet pu jala ave he. To ne abang ke halaso ahut lapu medical kacharli anatthu ke biology important pu la-an ta neli chininelang. A-guidance nangkepidun abang avedetlo, neli hemtum pen ta la-an kecharli abang do ke kalidet mati. Sop ta non si ke bor-i saidelang. Amat ke sar abang ke arnivang ta biology a-questions nang-arjuver ajalo, nang-arjupik an han arnivang ta nang-arjulo. Amat laso sar aphan kaphere ajoine neli arnivang ta charli-o jalo biology he. Biology arnivang charlipo, nephan penap sar nang-arjuleji pupo, arjulote charli, charli, charlipo. Next class lo pulote sar nang-arjute thakonpo, amat i biology abang interest do-o jalo neli. Halaso pensi lasi sar aphan ke choro re un-elo neli. Kaike ta chipinpurver sar aphan hedi, sar ajoinelo pu ja he. Halaso ke coaching a-facility pu amat ta avelang nelitum along hedi. Lasi sar atum class along nangkethan ansi neli abang ke non sar atum nangthanlote arjulote chelang damphit, pur damphit titi jalo he. Amatsi lapusi knowledge abang ke asap thek-o-e pusitame neli chebor-i ponbom, knowledge abang ke gain ponbom jalo. La, then nanglitum ladak tang la biology abang neli abang laso pensi sar nangkethan pen sar abang question sai nangpi-o jalo, la prepare ponnon, la ponnoi pu ja he. La mane NEET aphan tame lake important lo pu. Sar pen nelipo. Nelipo abang ke non ladak medical along si keklem mati dei. And then la nelipo abang ke pu neli, neta lapu medical anatthu klemdun nangji, nang ta medical ahin le charlinon pu. Nelipo si NEET form fill up ajat tame la loksi mane pura information enlap ajalo. Haladak computer adim along dampo, kosonsi NEET apply nangji ma, kopi document si nangji ma, lake nangji ma pu ja. Ajat ta lasi nangklempilap jalo, lasi nelipo neliphan nangchepadukpipik, nangchepadukpipik an. Nelipo hedi, lapu nelipei pusitame, alang ke housewife, alang ke lapu kecharli ahin anatthu ke thekthe. Bonsitame alang neliphan alam nangkethandun lok, agyan nangkepidun lok pen hedi, neliphan mesen mesen alam nangkethandun lok pensi neli non an pusitame, laso angdeng pusitame neli keledunlo. Neliphan tangka maha kedure pen neliphan lapu nangkepadordun lok pensi nelipei pusitame neliphan nangkebor-idun. Lapen ke halaso sar pen la nelipo abang si NEET alam nangkethan ajalo he. Then NEET aphan nang prepare non, NEET si pidun nangji tangho lapu doctor kecharli a-line anatthu ke pu jalo. Amat 2018 si ne class 12 asatlang ketokdun mati dei. Laso aningkan amatsi result klangkle angko si NEET a-exam ke conduct, hodai ta May achiklo si la NEET a-entrance abang ke conduct dak hedi. Then neli pidunlo, non ta neli ning dolang May 5 ahut. Then neliphan center nangtanglo Guwahati. Laso ta nelipo si neliphan nangkethondun, hu Guwahati an ta la entrance papi aphan ta he. Then laso aningkan amatsi first attempt pen amatsi neli NEET abang ke longdunlo kajalo. Then NEET abang ke pini P8 pen abang ke first counseling abang ke neli rank abang ke phodunde jalo hedi. Amat long-undelo bon pu amatsi neli Hendy College si ke-en admission he, ladak si dunnoi pu jalo. Amat nelipo abang aphi mathathulo nang long-unji bon pu jalo ti. Nang long-unji bon pu amat aphi second counseling abang ke kalang ta kalanglo. Neli long-undetlo. Then 2018 pen abang si neli professional career abang ke ako ke start thulo. Neli admission longdunlo Government Dental College Silchar along. 2018 si neli ako Silchar abang ke shift thulo dak Diphu pen hedi. Silchar along an neli shift damthulo, hadak si neli dobomlo non anta. Oh, te labangso aputhak nangthandun dingtha, mane what is dental Kalang. all about? Oh, lang kalang lapu medical field pusitame kaprek kaprek kacharli a-field do-o, lapu paramedical non, nurse punon, dental ta isi specialist, lapen ke MBBS pusitame isi specialist mati di. Anuttin mane a-specialist tin si kaprek. Bonsitame nelon kechoose abang ke labang ke dental. Dental mane itum eso a-doctor pusi rat atum ke kachini. Netum lahai pensi ke-treat lo, lapen ke non an hedi mane rat aphan kailo lapu nelitum hem a-family mat sita he. Laso concept abang ke dolangdet, laso concept clear clear lang penang anamu netum aphan ke det, dental a-doctor lo pulote la aso ehong, hansi ke-treat choji aso ehong ke, kehek, e aso kebang la-ansi treat choji pu. Laso concept ke kali neli mata aphrang ke chinine laso concept hedi. Bonsitame neli laso professional ludun pen ke he. Chinidunlodet, do inut dental a-doctor ke okol aso aphan le ke-treat kali, la head to neck region an. Head to neck region an, neck region ansi nelitum ke-treat. Pudamlo pulote laso non road traffic accident. Mane accident, head injury pulote nelitum si kelangji. Aso fracture tangho, angho fracture, lahai kek palit palat ke nelitum si kelangji. Laso a-specialist abang ke nelitum lo. Labang ke. Lahenlo isi concept mane rat atum penang mane confuse lang laso alam pu ta hedi det. Dental atum pulote aso ehong si kelang choji pu. Lake kalang lo he, bonsitame lapen apart ke lahai dolang nelitum abang ke head to neck region si nelitum bisi ke mane focus kori. Nani accident dokok, aphu injury pulote nelitum si vangpo, nelitum vangpo, fracture case dokok pulote nelitum along si vangpo, lahai henlo. A-course ke ko-an aningkan? A-course abang ke 4 years. 4 years. 4 plus 1 ke, mane total ke 5 lo hedi. 4 years abang ke nelitum mane a-course lo nelitum aphan nangthan ponpo, lahai mane patients kosonsi manage nangji ma, kosonsi ke-treat nangji ma, medicine pisi pi nangji ma, sob nelitum 4 years nangthan pon lapo. La 4 years final year ahut kepass ahut abang ke penelo intern pu doji, non abang ke intern stage nilo, neli ke non ke, acha, acha. Hadak keklem bomlo. Intern, Labang ke 1 year? 1 year, hadak klem tang nangji nelitum hedi. La klem-et si la mane registration a-number pusitame itum longji, non ason dak dental chamber ingniji pusitame registration number hai ke nelitum nangkokji mati. Lahai aphan lo. Ante la sorkar pen kopine akerap do ma laso course aputhak? Laso course aputhak ke kalang lo, government pulote hedi kalang, government plus private college do-o, nangli medical kecharliji pulote lake nangli ning hanglo. Jongsi nangli government college along charlidunji pulote labang ke ahok de, rank abang ke high dunpik nangji. Marks ke do-un-o nangji. Quality abang. Oh, latum lasonsi kelang. Athe private along lo pulote nang marks komhek pusitame nangli hadak ke nang poisa le pi, mane poisa kipi pensi nangli ke kecharli dampo mati. Bonsitame non government abang ke mane nangli monthly fee kipi abang ke avelo. Book hai methang chenam nangpo, ako library pakka pulote abang hadak si sob books ta pura available po. Lahenlo government pen isi akerap ke, ako lake me-ik senlo. Athe anuttin mat ke afford lap un-e mati. Lahenlo akerap ke. Lapen ke non intern ahut abang pulote bang monthly salary nangpibompo. Intern ahut abang ke ili bang salary chedeng longbom. So, mane non intern longdet aphi. Non ke already 5-6 months kelut-etlo di. Ketang te thupo. Ketang thupo. Pulote 1 year. Aphi ke kosonlo, how the feedback from your parents? Kosonlo rong arat atum? Kalang lo. Aphrang ke mirmili puchotlo mati. Non ke nangli. This is a very precious one. Mane, Yeah, yeah, yeah. Doctor pu atek abang ke di mane kachipindak arat pu ke kalilo he, bonsitame ne methang ning kehang talo, neli pai, neli po atum mane akemang akam ne pachunpilo. Neli ik, neli neng atum, nelitum hem isi neliphan nangke-support ahirjume nangkipidun apotlo lake. Alangtum le neliphan mesen mesen alam le nangthanponpe te neli ta la-an ke matha dam thekthe ta thek mane he. Latum akanghon pen lapen ke rong isi pusitame neliphan nang-archulo, halaso ahut ta neli kepass-un ahut ta hedi. Alangtum ta mane non ke a-guide si neliphan nangkiri jalo mane kosonlo lahan apachiri nangji, kopilo keklem nangpo pupo. Neli ning arong-o neli lo than kethandun hedi. Neli ning arong-o jalo lapen ke anuttin ta mane aning arong-o lo ne ason chepathekdun pen lapen ke anuttin ta thek nangji pusi neli ning kehangpon. Inutvet kethek chot le kechokji kali lahai ke. Anuttin ta thek nangji pu jat. Kalang. Lapen ke thekthe jatji pulote karjudun pu abang ke therak ik nangne. Ne kamatha ke di. Ne ta mane nelitum hem pen pusitame jokta lahai medical field punon engineering a-field ni-ik abang dolo he, lapu engineering a-field abang ke, la ni-ik abang dolo bonsitame medical a-field abang ke nesi first lang. Jokta nangkethandun abang ke ave mati di, bonsitame ne labang ke chepachinidunpo, latum aphan arjudunpo la kosonlo keklem nangji, la kosonlo kepin nangji. Lason ahin abang ke ne ke therakre jongsi ne methang thek nangji pulote, lason karjudun chot ke hingno ne ma pusi ne ke matha. Ante la nanglitum, nangli field abang. Ilitum Karbi so-arlo angbong mamalo. Non mat nangli chethekdam long. Ne hadak chethekdam long ke di, kalang. Ne pen batch isi vel hala abang ta, Dongka asor he di. Alangli amen ke Doctor Clearso Teronpi pu. Hala ta Teronpi? Oh, Teronpi lo nelitum a-batch pen ke, anke nelitum helo first batch hala dak he di amat. Nelitum senior ta ave. Halaso he, la nelitum mane a-college abang ka, kangpulo. Kangpulo netum abang longdunlo, netum helo first batch lo. Founder lo. Pioneers lo, nelitum aphan, pioneers group pu nangki ir he ma'am atum he. Then, lake aholo nelitum senior ave amat asap o kacharli het abang ke, mane kedo pusitame asap o siksak chatlo akimi lang mati. Anke government a-facility asap o England ta England hoi apot la-an le detlo amat. Nelitum anta mane matha damre nangne, ladak atum a-doctors atum anta nelitum nangke-help dun, netum a-teacher, professor atum he. Latum anta nangke-help dun mane anuttin le jana arju pusitame de alanglitum kaike te ilitum alongsi dolo. Ajo le phone call ta sir la buji det koson lo tame latum ke. They are always ready. Netum aphan nangke-help ji aphan hedi ready pikpiklo. Lasi mane la-an kesung abang avedetlo lapen ke nelitum la Clearso pen nesi kejoin nangchenglo ladak abang ke banghini netum a-batch pen abang ke. Then, nelitum non aphi pen abang ke dolo. Dak non Volongkom Aji pen ta dolo. Lapen ke lapu West Karbi Anglong, Umpanai pu adim do mati di ladak Umpanai pen ta vanglo. Sining arong latum pen mane interaction netum ke do do ta hedi chingki chethan pusitame. Latum emethang amonit pute prek kalang, kalang, mati kalang, chethekdam longlo pulote he. Lason helo. Amat non ke dobomlo, vangbomlo. Ante la hadak kacharli isi kopi pilo kesung, jasemet abang ke. Any type of ragging, something like that? No? Ragging pu abang ke ave nelitum aphan abang ke. Ragging mai pudam jokprot lang neli. Ha class 11, 12 kacharli pen non pu non lo neli ragging pu pholongle pen la. Ragging pu abang ke di ave jok ta chingki mesen sansai de teacher atum pusitame nangthan pame, nangbujai pame, chorjulo pute abang nangthandun pame kaji. Mane environment me-o jalo hadak kacharliji aphan hedi, environment me-o. Ante la ove kimi atum aphan, jasemet those who want to study in a medical department di, medical course di, alanglitum charliji pute, how far a student, mane have to walk, di, laso career choice ji aphan pulote nangli mentally ko-ansi strong nangji, pen kosonsi chepaduk nangji. Thekthedet atum ta, dhok atum ke medical charli ingtung duk atum ta do. Sitame a percentage kom-opo ke charlidun haihedet mate di, kalang. Alanglitum back foot chedamjui titi. Lasi lason student atum aphan, next time ako ka-repeat dun thuji di, la entrance ke, kipidunji aphan. Alanglitum aphan nangli ahin pen kopilo strong message mane. Choro lo, lapen ke neli kipudamji abang ke, non a-generation abang ke upgrade ik-olo, pudamlo pulote anuttin abangphutin alongsi Android phone ke dolap. Kali madi Android phone si dolap lasi. Android phone ke-use pusitame isi advantage pen isi disadvantage do. Nangli jongsi use pameka pulote, mane ale vangpik phone pen ta hedi use pameka, kosonsi ke-use nangji ma pulote ale vangpik. Avi-ve use it, mane avi-ve si ke-use dam pulote labang ke kaprek lo he. Bonsitame nangli, mane, for example, like, neli pudampo nangli non, isi motivational talk le langdamji pusitame nang phone along le YouTube along le search sitame hadak pen nang long-un. Ajat ason dam ke daksi dolap. Regarding nang medical le keluji pusitame nang hadak le YouTube along le search or like la Google along le nang search dam pusitame angton si details dolaplap non ke. Jongsi mane a guidance si didunde pulote hedi nangli Google pen like YouTube along le nang search dam pusitame hadak longdunlapji. Lasi ako non abang ke nanglitum charliji pulote do-olo, a field ke dopiklo, lasi lason kachini abang pulote, mane kachini aso, mane kachini abangphu abangphi aphan la charlidunbomlo pu nangli chini pulote nangli ke karjudun ke nangli therak nangne. Neli kipuji abang hedi. Kalang, kalang, kalang. Charli kangtung lapen ke nangli ning hang pulote char nang arju, nang isi alam karju chot pen ke thangta mane, kekonvak ke ave mati. Ya, hula, ya, ya, nang kethandunji abang ta thangta konke, lapen ke neli karjuji abang pusitame thangta nephan nangkonke mati, neli charli ingtung pulote neli arjudunpo, lapen ke bang nangthanpo laso atengsi neli dam, mane la non la lapusi dambomlo hedi. Lapen ke isi a-course charliji pulote prepare bom ahut pulote kachini nangji ke, kopi a-exam labang ke chini nangpo he, number one. Ladet pen ke syllabus doji. Syllabus abang ke chinivek nangji nangli. Medical aphan kacharliji pute kopi a-subject si nang bisi focus nangji ma. Engineering aphan charliji pute kopi a-subject si focus nangji ma. Labang ke chinivek nangji, lasi syllabus isi important lo. Lapen ke nangli pidun pusitame, la nanglitum entrance side pidun pusitame first attempt ke longlok te longlok lo, mesenlo, longledet pusitame itum ning chepabi nangne. Longledet pusitame ladak pen ansose si nanglitum mistake chijingthupo, o ne laso ahut ladak henlo mistake keklemdun, laso pusi ne pining longledetlo, moning ke ne ansose chebor-iponthupo pupo. Ining abang chirungponbom nangji. Dei, na ako labang kecharlidun atum aphan arjudunbom nangpo. Ne ladak chokchedet la kosonlo ne ke-solve po pu arjudunbom nangpo lasi. Ephong phongni abang kipidun abang dopikpiklo, mane la, medical nathu ke dei. Abatai batai attempt le do-o pusitame thangthelo nangli charlidunbom nangpo. Ephong le chokchedet tame next ke chokpo. Dei, lasonlo. Lasi la, itum ington nangnelo lahai la ke. Nurse department abang than-ik tha. Ilitum penang an Karbi arlo atum nurse tame charli ingtung dei. Kalang. Angsong an doctor line an le un-e pusitame. Nurse tame charlidun atum. Te nurse kecharli along kopipi a-department si do la, nurse atum abibhag dokok mati. Oh, kalang. Non Diphu dak ta dolo mati dei, nurse. Kalang, GNM, oh, GNM do. GNM do. Lasi GNM pen laso abibhag alam, pen la nurse a-course kopipi, ko-an aningkan si klem nangji ma, kosonsi apply nangji ma. Kalang. Than-ik tha. Chorolo neliphan, lason a-question nang-arjupot labang ke. Ahoklo neli, isi YouTube channel ta do mati dei. Neli non lom neli along, laso a-notice neliphan nangkesend abang do-ik-o jalo la regarding nurse he. To ne abang mathaponlo, nelitum Karbi atum ta lake charlidun unji, ja he, lake thekdunji ako thek nangpo. Nelitum laso course ta mane charlidun nangpo pu. Neli kematha pen ajoksi isi information a-system neli than-iklang pu mane abang ke video si semar-ikdet jalo he dei. Lapen ke ahok nangthanlo mane a-response mepikpik jalo neliphan mane pura positive response si vang jalo. Nangkarju abang dopik pen konat pen tong number kelong ne phone tame he dei, neliphan nang-call abang do-ik-o jalo. La regarding nurse kacharlidun kangtung he mane nening arongpik anlo neli he. Latum la-an mane kacharlidun kangtung abang dole jo pu ne mathaponlo. Laso pusi ne dam ako a-videos abang ke ingtonthedetlo he. GNM lapen non BSc nursing ta klang-etlo la, lata neli channel along neli thanpon-iklo. Lapen ke non pusitame thanpo, nursing pusitame ANM, GNM lapen BSc nursing pu do. BSc nursing labang ke ANM labang ke, aber abang lo he dei, sobse pen mane professional la guide abang ke hala BSc nursing pu abang henlo. Oh. ANM pu abang ke, auxiliary nursing midwifery pusi a-full form. Labang ke isi diploma course. Ha GNM pu abang ta dei isi diploma course. Hala abang ke dei isi diploma course. Ningkan ko-an non? Ningkan abang ke ANM abang ke ningkan hini ave. Ningkan hini pen si latum he dei a-course patangpo, lapen ke latum ta mane dak tanglo pulote join dam longlo hospital lahai along he dei, join dam longlo direct. Then next abang ke la GNM abang ta ningkan kethom do. Ningkan kethom pen 6 months ne ko-an latum he dei training pithuji, latum intern type lo he. Latum aphan piponpo. Then BSc nursing abang vangthupo, BSc nursing abang ke isi professional course lo. Hala GNM pen ANM abang ke diploma course mati dei. Halatum ningkan hini pen ningkan kethom, non la BSc nursing pu abang ke isi professional course. Pudamlo pulote non neli kecharli, bela ta isi professional course mati dei, isi doctor atum ke isi lake diploma kali, lake professional course mati. Lasi non BSc nursing pusitame lata isi professional course lake. Anke latum ta 4 years total ke he dei, 4 years. Lasi lapulo an option ke-ong lang ke, anke isi mesen alam abang ke lapu henlo. Birta keme abang ke hala ANM pen GNM along abang ke class 12 kepass la arts, commerce, science atum pusitame charlidun long. Non a-difference la BSc nursing along abang ke science atum chot. Oh. Ke apply dun long he dei, lasi a-difference alo si. Arts chot le ne ke long un-edetlo bon pu abang lason matha nangne lapen ke nanglitum class 12 kepass le percentage komi-ik pusitame he. Entrance conduct lo mati GNM pusitame ANM tame isi entrance conduct lo, laso entrance nangtum pass dunlo. Pass dunlo pulote, penelo nangtum longdundetpo. Hala class 12 a-mark sheet ke latum ke dak ke mane compare korirelo. Lake isi birta kemelo hala class 12 kepass le, a-marks abang jumhek pu, pusitame he dei. Entrance along abang ke nanglitum marks abang high-ik-o pulote laso ateng si nangtum aphan, college sitame nang-allot ponpo lahai lo. Ante ladak Diphu, dak nursing do mati dak. Te ladak abang kopi a-department mane? Labang ke kopi? GNM lo dak abang ta. Oh, ladak abang pipi lo dak abang? GNM nursing he, ladak abang ke GNM nursing pen neli diploma course pu he. Oh, la chot na? Oh, ladak ta, oh, kalang lo lake. Diploma course lo, latum abang ke ningkan kethom. Oh. Dak lo. Ante la professional course la nurse atum abang ke kaprek, konat lo charlidam nangji ke? Professional course ma la BSc nursing lahai atum ma. Oh. BSc nursing lahai atum abang ke do, Guwahati te do, Silchar abang ta do. Lapen ke, konat ni la-an abang pini thila non neli kachini un mek abang ke Diphu abang ke avelang? Diphu abang ke BSc nursing abang ke avelang. Avelang. GNM abang dolo. Oh, dak, dak mat ke dolo. Medical college along? Lapu Lumding Road nathu edi dolo dak abang ke. Dolo, dolo di. Oh, la, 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 la. Apart from nangli la medical line, apart from di, nangli hobbies pipi lo? Karbi Anglong Live ke la. Kalang neli hobbies ke neli kekan. Nening dokpik an, kekan neli ning hangpik puja. Aphrang men pusitame hedi kekan neli ning hangpik lapen ke lun karju. Neli ning hang. Lun ta lun lun mana be? Lun kelun abang ke thekthe. La lun kelun abang ke thekthe. Nangli la, nangli YouTube channel abang amen koson ne? Mimili Teronpi pu ma. Ala pu ma. Kalang. Nangli vlog ta selam lam. Vlog semar ma hedi. Ma angbong along neli abang eri bup lo he lapu nathu, neli sai pusitame do-o mati non abang ke charli abang tang-etlo non ke patients atum pen lok si kedil nanglo mati di. Oh, la, la, la. Amat room kachevang pusitame der pikpik anlo. Amatsi kelak keleng apor klem kedet di jalo. Mar nisi abang neliphan nang ya la university pen a-three si notice long ma he. Ma neli abang mathalo semar iklang ma semarlo. Penang atum apply dunpo non June non May 10 pen la non kevangji June 10 an last date hedi. Lasi apor dolang sop ta apply dun ik tame. Te la Silchar Medical College along kedo ahut, jasemet an khelo hem pen khelo. Kalang, kalang. Penang an ovi kimi atum ke phere duk titi kecharli dam di. Hadak kopine kesung keboi, pipilo nangli kechetong nang? Laso journey abang ke roller coaster journey pusi neli puponpo hedi. Kalang lo, neli 2018 ahut ke neli arta ta avelang mati. Bihek lang, lapen ke counseling ahut pusitame neli pai pen neli po lapen ke neli ik do he. Nangdunlo abang ke hadak nangli koloso college alongsi kecharli kangtung ma pu chitik dun nang isi a-form nangpiji he. Dak chitik dunlo amat kitik un cheng ke Guwahati alongsi kitik dun neli ta. Amat neli pai pen neli po ne ik tu nangpulo Silchar ke last liting ode Silchar ke hello ong pujalo. Guwahati ke tebok het communication system ta mesen apot Guwahati le first tik un pujalo. Kitik ke Guwahati si first kitik unlo, Silchar abang ke last kitik dun option. Ha pidu kelong abang ke Guwahati along hai ke seat available ma Silchar abang si long thurong pujalo hedi. Amat neli pai pen neli po bai nang matha dunlo kosonsi nang kedo dampo pu. Aphrang mane neli hostel si kedo he, dak junior college along hedi. Mo sami dak abang ke hem kevang kedam, oh, tebok het mati. Padet padet ta. Oh, tebok het, ingke non abang ke Silchar abang ke asap a-communication system pusitame hapu ke la-an me-o-e lang, train putame pura available kali mati. Bus pusitame Dima Hasao through ke landslide dopikpik, lapu ke mane kevang kedam siksak o pujalo he. Amat neli po abang ta mane halaso tame neli ke jok ta kachechinipo avelang, Silchar along ta komatsi Karbi atum do ne ave ne pu ansi neli ke kematha lang. Neli pai neli po pusitame Karbi kedo ne ave ne pu ya la hedi. Amat neli po abang ke konat source pen ne lapu arju ponbomlo, Silchar along Karbi atum kacharli do ma puja hedi. Amat ajirpo si kethan pu, neli po aphan he ajirpo si kethan hadak la do puja hedi. Hala mata doctor lo he. Hala hansi karju neli po ma hala si nelitum aphan hadak nangkanghong dun Silchar along hedi. Kedam cheng ta bus pensi kedam. Oh. Amat hala dak la neli po atum nang drop dunlo. Then hala si nelitum aphan nang ke pick up dunlo. Amat hadak lasonsi dunbomlo non abang ke chini dunbomlo hedi. Oh. Lapen pusitame ta kesung keboi pu ke lapu henlo. Kedo lason kaprek nang kapasiksak pu lahai ke ma, madu ta ave lapen ke phere meme adim pu ta kali he. Ilile mesen, ilile dodun pameka pute la-an ke matha re kali mati. Amat class hadak ta do ke ne ke class dampo lapen ke town pine akam do pute lason dampo la-an chot mati di. Lapen ke 2019 ahut COVID-19 do mati. Laso ta penang an kesung dun lapen ke course hata delay lap do laso ajoine si he. Neli ta 2022 si kejut kok nangji a-course lo, bonsitame la COVID ajoine paphidun huplo 2023 an itum aphan a-batch abang nangbikoklo. Halaso ke upai si avedet lo, option si avedet lo, sop ta hem chevang lap. Amat 2019 ahut abang ke laso COVID ahut abang ke jokdun plotlo, hem chevanglo. 2020 ahut abang COVID nang test mati sob aphanta. Halaso ahut ne abang COVID positive long unlok ajalo. Oh. Lahenlo isi akesung ke, lapen ke chuning 2022 aningkan lo. News along ke theklongji madu sitame, lang kethe o Silchar along do. Do. Laso lang kethe ke hatdun ta epok adon don hodi. Laso ahut ta mane network si ave laplo Silchar along ke bang angsong pensi la Himanta Biswa Sarma alangtum nangkevarvar lahai ta ili kechihung dundun la-an ta dolo. La Silchar along lang kethe-ong mane ajat a-source avedetlo. Halaso hedi, lahenlo kesung kepho pare kaprek ke ave, la lang kethe pusitame neli chomatdun longlo. Koson ma pu hedi lang kehat hostel pen nelitum ha relief camp an nangkepon he. Lang kethe kehat lahai ta dolo lapen ke Covid ahut longdunlo, la-anchotlo. Kesung ke kaprek ke chepare. Normally, penang an atum nang-arjuju. La medical a-line charlilo pulote, doctor a-line atum charlilo pulote, dead body si ot nangnang. Oh, kalang, kalang. Te nangli kechengsi ke kosonlo? Laso pinso dead body ma, laso dead body lo ke-ot chang? Pinso labang ke di kalang lo, ahok lo, nelitum alam abang ke charli nangkokji, nerve konat pensi kedam ma, kopi a-function si kedo ma pu. Anke mane monit atum a-liver anta irideng. Irideng sang ko kolo mane mo exam lahai viva ahut nangke-en pusitame di external ke nelitum aphrang dopo. Aphek birui lo he. Birui lo, angton si bang pura family along si di, bi nangbipi ruipo anke ili ot nangpo identify thanpo mane, liver hai le ulta phulta le olo pote dak pen ke minus lo, mane marks nangke minus nangke fail lo pu. Back lo nangke dopo, lason nangdopo. Lasi liver pusitame monit, nelitum monit along, laso liver a-position kosonsi kedo ma. Laso langting si ot, mane non neli lapu dolo, ne liver ke lasonsi do pu hedi, mane liver, oh, liver kereng si. Liver kereng sang bipi kokpo ajat lo, a-kidney non ajat lo, aphek ot rui pu he. Intestine hai tame lapusi birui lo plus along with the dead body. Along with the dead body laso ahut ke, human anatomy a-subject mati lake di. Labang nelitum ke first year ahut si nelitum aphan nangkethan jalo sir atum he. Lati isi story dolo. Neli ke laso ahut ke neli atak ta bihek lang lapen ke phere o jalo lahai aphrang ke ne blood ta lang un-e. Neli ne nurse ning hang o doctor charliji pusitame hedi neli avi lang un-e, avi lang pute fourteen ra titi jalo. Krephit ti lahai ta dolo avi theklong pute hedi un-e. Laso phobia abang do jalo he avi phere i o jalo. Amatsi ke sir atum ta nangthanthe pin penap ke, lahai nangpaklangpo, jatpo, study nangpo pu ta nangthanthe he. Amat class along idam prong lo, sob aphan ta nanghanglo, line by line vang-oi pu jalo amat neli ke pini mane lason lab ahin lahai si nangpaklangji bon, hadak si pini class doji bon pu lahai mathaponsi neli si kechengsi kedodun a-line along. Kechengsi a-line kedodun. Chodak ko. Amat sir atum ma sar aphi si dodun lapu boys line pu girls line mati ho. Amat ke, neli jirpi, neli jirpo atum ke chinine ke lahai phere o pu hedi nangchechini. Amat ke neke hala sir abang ke key abang open lo hedi chabi ingpulo, a-room ingpu-ak ma abang ke ekdom dead body si a-line lo. Dam hai he dolo ni, okay, klem dang masi chiru chiru lo ke ne ha nangkangdoi ponlok, nangkangdoi ponlok si hedi neliphan hadak nangkeponlo. La dead body athengno an hedi, ladak pensi. Bang ko-an lo dead body ke? Halaso abang ke hini. Laso amat pinso hedi, amat na angton si nangpipi rui jalo daksi itum ke study nangpo, kecharli nangpo. Konat pensi nurse ke nang do ma halaso? Ave, ave. Bang medical, ave, ave. Lahai ke. Lahai si mane nangpipi rui lo, nangli dak charli non, lahai kacharli apotsi ke mo external, itum ke monit akai pensi kejun-i pinang mati monit a-life along charli. Amatsi me, matha meka lo anke, lahai a-liver a-dead body ke nelitum ke nelitum a-phone a-gallery alongsi do nangji. Ilitum phone alongsi chibi ponver nangpo. Ilitum abang ke cho kejun. Mir apu, nanglitum age mobile gallery along dead body. Dead body apu chibi pon nangpo. First ke neke, oh, hai mane bang sir atum nangsan mane ke delete lap, delete lap jole amat aphi abang ne jirpo, pen ne jirpi atum abang hedi, ne ha nangpabujai o nang, so chokche le, chokche le pu amat. Kalang lo, lapu overcome dunbomlo hedi, amat bidunbomlo, nang abang ke thangthelo. Lapen ke nelitum room arlo ta itum ke la skull si chibi pon nang nang monit atum aphu hedi. Aphu bongkrok binong le. Oh, aphu bongkrok la ta chonam nangpo ili abang si. Oh, a department pen damsi. Athe konat pensi, konat artho konat pensi kevang ma, a nerve konat pensi kevang ma, lahai itum ke mandatory thekvek nangpo mati. Aphu a nerves avi konat pensi nangklo ma, lahai ke chini nang lapo lasi. Ilitum ke hem ke chibi pon ke motorcycle helmet. Nanglitum chibi pon ke monit aphu bongkrok. Kalang lo. Ahut mane first an ko ke chiting le titi jalo hini ke, neli bang charli bom jalo ta isi story dolo hedi. Nelitum hostels nelitum ha nangke-allot mati anke each room along ke inwet inwet si kedo nang nelitum. Double kali single single si do nang amat neli bed abang ke lapu one side, lapen ke neli table ke one side si chibi he. Amat exam nanglepo pu amat la anatomy exam mati di nanglepo pu amat la aphu bongkrok ta chibi pon kok ajalo. Amat laso charlibom ahut mane generator ta avedet jalo hedi. Amat light dobom si charlibomlo, amat light damji ma hadak chibikok jalo ne bang ta. Apu bongrok bang ta amat. Mek jangbom ahut aphi la. Neli mek keprang ahut bang ke light nangon ang ma lapu kachelang ma apu bongrok do tu komon le bang. Hangthu sera jalo kaphere hedi. Chichini te, chitine detlo lason a-habit ke aphrang pen ta ave mati. Kimi rak rak ahut bang ke phere-olo lahai pen ta. Lapulo, lapusi la, journey monit dam apu bom. Bongrok ram nang nang ke. Nelitum bang ke 1000 si nang ke-en. Oh, chepangrum ma nangchojordun na thu meme. Lalo medical line pulote. Lahai ta mane ot nanglaplo. Oh, monit a-life alongsi, monit akai, monit arjon, la a-body tin avi, a-blood cell di hari chimi pen chenglok arap pi ko-ansi do ma. Lapen nelitum la cadaver ot, ola cadaver nelitum ot-epin he. La dead body nelitum ot-epin, ot paphrang prepin ke nelitum dead body aphan chardom nangji. Athe inut amonit si bang adan nangkechipi-kang lo mati nelitum aphan he. Bang a-family atum sitame nangkepi-kang lo mati. Oh, lake nangkepi, ot phit un-e. Athe real amonit mati di. Ahok amonit si kethitang si bi mati. Laso ahormu nelitum ladak ko-an ke rot ponji. Nelitum rot pon nangkokji, kosonsi operation kori nang ma pu, langlap nangji, nerve konat pensi kevang ma, langlap nangji mati. Lasi itum charli liang ko itum chardom nangji laphan kai. Oh, ini bang isi respect kipi ponlo he. Bang si donation, ka donation lo, eyes donate, bang konat kidney donate. Oh, lason lo. Bang hem mane pudamlo pulote lahai du, mane duk-o atum ke chepon un-edet titin ma do mane di, so latum ke medical bang dak chedonate kangpo, bang poisa chepon thupo son jalo. Oh, lalo, lalo. Kalang. Ahok lo. Lasi penang an alam, ilitum medical line Doctor Mirmili pen sitame chethanlo, apor dolo. Lasi nangli life along, personal ta sabo nang-arjudetpo. Athema lata isi trauma mate isi di distress, mane isi life along depression, a kind of the anxiety in the life along. Son up down di, riso ejang akai ahut. Nangliphan sitame khondoi isi Facebook along penang an troll, penang an memes nangselam setset. Kalang, kalang. Te la-an angbong sitame la-an di hangjo hanghai angbong sitame nangli kosonsi nangli life focus lo. Normal life kosonsi nangli che-handle lo. Laso message abang nangli pen pitha. Lapen ke. Chorolo neliphan laso question abang nang ke karju ponpo hedi. Kalanglo, pudamlo pute life is all about trolling. Anuttin a-life pusitame isi a-troll system lo. Lapen ke roller coaster lo, anuttin a-life pusitame ups and downs ke doveklo mati di. Dovek, dovek. Bonsitame ilitum laso ups and downs along kosonsi ke-handle dun nangji ma. Lata ili thek nangji, chini nangji. Mental health ta important mati monit. Important, important. Very important kalite. Athema neli ison alam lo. Lason ke-troll tap ajoine, inut banghini ke amena apran sitame chipidet. Oh, lahenlo, lahenlo. Angbong along ke la dak Silveta incident ta dolo di. Laso sopi aphan, isi a-case dolo, laso sopi aphan troll lo, di kalili kalang lang, kalang, kalang, selam pilo, anke aphi ke chepathilo. Lasi lason pulote inut so-arlo aphan kosonsi mentally strong nangji ma, lale nangli than-iknon. Kalang. Lasi la a-troller atum amat pusitame di matha pon nangji. Lapen ke monit aphan ningjeje ako hedi, neli ke matha pon ke monit atum aphan ningjeje ako ke alangphan charju than ne lason pulo pot, nephan mane lason nangpu pulote neli ning do mesenji ma. Neli kopilo keklempo pu lason matha pon ese di ajat pusitame monit atum klem nangji pu ajat neli ke matha tha hedi. Lasi kalanglo neli ta bhaigo kelangno dun pen. Chuning, 2023 lo neli chitini tu 2023 ahut neliphan isi trolling session ta dolo hedi. Lapen ke kopilo phophe de nangji pulo bonsitame pho nangkoklo hedi. Ladak mane penang an lam mane neli ningje ingtungte halaso pen ta nephan penang an amonit atum ke nephan, jirpi jirpo hem atum pusitame hedi. Jirpi jirpo atum pon tame nangpudun-odet pipo nangchethak un-edet ke pulo ningjejedet ke pu. Ne mane ningje si ingtungte bejal halaso pen ta bonsitame non nangli nang-arjudetlo. Neli asap pusitame than ponpo hedi. Lason la-an ke chivi nangne monit atum ke. Mane jongsi ahokpet alam chinidunde pulote hedi la-an lam pangdak itap nangne. Because inut amonit neli abang ke to, kipudam par kali neli abang ke isi mental health neli abang ke che manage thekdet amat kosonsi lahai pen overcome nangji ma neli abang thekthudet amat, kaprek a-decision abang ke neli ke-en thuthedetlo. Halaso pen bonta me neli hem atum abang ke nangmathadunlo kaprek a-decision en thudet na laso so ajat pen hedi nangmathadunlo lasi. Ninivet aphan le kephodet kailo, angton aphansi neliphan ke laso ahut ke nangkipu. Bonsitame alangtum chinipin. Lasi penang an amonit atum ke halaso ahut ne penang an ke ne ignore dunlo, ko ne matha rere halaso ahut pen dei, because ne klemkle pulote ne kopi akam ne mane kaphere nangji. Monit ke lam kaningje kachobai abangsi kaphere thu nangji. Kalima. Lam kaningje kachobai atum abangsi phere nangji, ne thang chokche ave pulote neli pherere pu halaso ahut pen ta ne ke, mane non anta ne ke lason he jongsi ne chokche ave pulote ne ke pherere. Lapulo lapen ke lam kachobai kaningje abangsi kaphere. Lapen ke penang an amonit atum halaso ta mane bang fake account pen pusitame ningje abang dolo, ajat tame bang ningje abang dolo, bonsitame ne lang un-dinglo, like, ko Mirmili Teronpi pu abang ke hedi. Mirmili Teron, komatlo Mirmili Teronpi pu abang ke nangchinida tahai mane rat atum, Karbi Anglong arat atum ta nangchinida tahai mane, because ne ke videos along kacheklangdet, social media along kacheklangdet abang pina. Bonsitame Mirmili Teronpi ke kosonlo ajatlo pu ke neliphan nangchini abang ave. Plus ne ke halatum aphan ta chinine, antame nephan an alam nangkarbok abang ta do. Kalang, kalang. Det lake lason, lake lason a order dur tangho puja hedi, neliphan la nangkarbok abang do. Mane ne abang ta chelang jolo koson jolo ne ke mane thangta klem unde tame nephan la an attack nangkipi ke mane ingde kun thurong iti jalo hedi, la an lang ma kematha kangdai atum puja hedi. Lapen ke, to be honest, ne ke, I'm a very spiritual person, ne believe all hai hedi. Karma. Karma. Mane ne spiritual person, oh, ne halaso ahut pen ta, mane neli ning la-an chepaduk ret pe kali, theklong abang ke ning duklo, komatsi ning dukdedet atum mati di ning duklo, bonsitame neli ako isi positive side pensi neli mathadamlo. Ajat ason ne madu le pho pusitame lam keme non, lam khe non, nangphoroklo pulote isi positive side nangthu kemathaji aphan le nanglitum bor-i ponot. Dei, lake ups and downs ke madu a-life along doverlo. Nang non a-problem pho pu nang permanently phoverji pu kali mati. There will be a solution. Dei, halaso ta, isi solution doji lapen ke neli ke hem le kedo ta kali halaso ahut ke, hadak Silchar amatsi kedo mati di, ma so si neliphan nang troll bom ajalo amat. Hadak ke ta ne ketia ta duty kedunde pu ne arnisi ta ave. Duty achidun bom because that's my duty. Halasi ne ke ne priority lo. Important. Oh, because ne halatum matha bomlo ba latum kaprek akam avedetlo mane nephan la nang ketong prong ke pu ajalo. 1 month bak doji bon nephan nang keprong. Laso kalang ji bon. Penang an khijuk along do. Kalang ji bon. Nelitum ta mobile ingpu ne set lo. Theklonglo pote ne lamlo mati di mane. Koson lapu puji mane interest o bon. Isi a-festival asonsi man. Oh, kalanglo. Isi festival asonsi mandetlo. Kalanglo non pa abang ke. Phodetlo choklo, it's okay. Bang ako seme chinine pin, chinine pin Mirmili Teronpi a-order dur kosonlo pu chinine pin seme la-an nang ke nephan nangkarbok dolo mati, la-an abang ke ne abang ta ba, pu jalo, la-an ke chinine pulote hedi la, mane pudam meme, penang an amonit atum ke, laso arloso ke lason tangho, laso amonit ke lason tangho pu. Laso tangho a-words le jongsi, mane ahok kali pulote chethanthedet si keme pu jalo. Ahoklo. Dei, tangho pu ke-use pulote, amethang mate sure kaline kalangne, lake ahok alam ne, ahok alam kalilo ne pu. Lake laso arloso ke lason tangho, laso pinso ke lason tangho, laso amonit ke lason tangho pu. Laso tangho a-word ke-use ke bang a-true pensi kevang lok lang mati nang. A-real alam ke nang chinidunde pin lang. A-real alam chinidunde pin pen ta nang la-an lam pangdak thek pulote it won't work. Lalo, ahoklo. La-anlo. Lapen mane, halaso ahut pen ta ne ke mane spiritual o ne Arnam aphan chebisas o mati di. Halaso ahut pusitame ne lake, mane Arnam aphan, nephan an nangkipu apot, latum ke mane penang an amonit atum ke chininedet apotlo pai, chininedet apotlo pu pusi neli Arnam ta kachardom dom hodai ta. Ahoklo. Lasi latum aphan aning angthin pame ponnon, aning angthin mane pabuji lahai le agyan pi ponnon pu lahai si ne ke apin kali, pude he. Ahoklo. Neliphan la-an nangkipu apot la-an ta la-an paphuthu pu ne. Ketia ne lason hedi matha the, monit aphan hedi. Ahoklo ni. Lapen ke ako hedi, neliphan ke Karbi Anglong arat le neliphan akeme asai non, akheno asai non, neliphan rat le neliphan nangkangsai nangji kali ke. Arnam nanglangdunding, Arnam nangkangsaiji lake. Mane, neli non pini akam choklem bom pusitame. Na, bang komat netum ke nangthek-un longle mane. Bonsitame angsong nangkelang atum tun bang do mati. Alangtum ke nangthek-un longlap lasi. Mane neli la-an matha damde. Chok lasi. Anke hula dak do neli. Lahai phobom ahut ta me hedi asap o depression ke dolo he. Bonsitame neli lahai neli kam pensi neli cho-overcome dam dampo. Osomar atum pen juipo mane nelitum dental pusitame nine departments do mati. Osomar department ta do, akethe atum department ta do, aso kehek surgery, sob department do la nelitum along hedi. Lapen ke osomar department along dampo, lato osomar ta mesi che, mane juilin po ajat po lahai pensi ne ades abang ke damlaplo. Lapen ke pinpur nameji neli, hadak neli neng do, mane latum dak haladak si job keklem pu ja hedi. Amen ke, neli neng amen abang ke Evelyn Ronghangpi pulo, lapen ke neli ik atum do, Raja Tisso, Chingthong Teron, tangho Borkiri Terang, Phantom, lapen ke Kumar, lahai atum aphan abang ke ne ke matlab neli ning hedi, neli ning aklong pen, neliphan la-an nangkerap apot ne, latum aphan ke ne kai setting ne, halaso a-stage ahut he. Neli asap o abang ne ning oi hoi le pute, ne bari nangbi bele abang, ne ha nangpajui ponpo, lahai pen lok si neliphan, neli ning nangparong po, nang overcome lo, kalang lo. Jirpi jirpo ke anuttin ta do, lapen ke ne, non ne Diphu do tame neli jirpi jirpo ke dak doji lapen ke. Dak pen ne nani damlo pute hadak mate neli jirpi jirpo ke doji. Bonsitame hala kesung ahut kacherap thek labang si itum chelang. Ahok lo ni, lasi nangli lam nangthan kokpo. Sitame nangli anuttin ahut sitame nangli tala marik cheklo. Athema pini abang ke nangli Doctor Mirmili Teronpi nangli charlidunlo, nangli khei aphan sitame manpeng vanlo, lapen nangli hemtun isi aphan ta nangli manpeng vanlo. Si penang an alam ilitum chingki than padolo, si apor alam la do. Lasi nangli ansose di angsong kangtui kelidun thekji lapen nanglitum Teron hemtun do-an sitame ansose phomen phulo kachethe padolo nang, nangli pai nangli po atum sitame ansose ranam ahirjume padolo nang. Lasi nangliphan sitame pini labangso studio along vang pen apor nangchipi pen, penang an alam nangli personal pen chenglok, academic a-line, medical a-line ahin, penang an ove kimi atum aphan isi a-message nangli ahin pen pale thek apot nangliphan sitame akero pi pajirsi, pini labangso ajai mek la-an le ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipi ra, chipi. Choro lo, neliphan ladak nangke-invite pen lam chethan pen hedi, mane penang youths atum aphan neli than pon longlo, lapen neli ning arong olo, lapen si mane nangkarjarjuji abang do pulote neliphan messenger pen tame nanglitum nang-arju tame neli than pachini ponbom, non pu-an neli laso asai abang klem ponbom. To tangte kardom chipi ngona. Kardom. Kardom.